Meydan dalasında canlı tilimiz. Vaqıt şerifiñiz mubarek olsun, aziz dostlar! Tilimizniñ incelikleri aqqında subetimizni devam etemiz. Bilesiñizmi, bizim ana tilimizde bir qaç meraqlı, manaları pek ince sözler bar ki, olarnıñ peyda oluv hususiyetlerini bilmeseñ, doğru şekilde qullanmağa qıyındır. Misal olaraq, bizler bir şey, bir nesne, yani predmet aqqında söz yürsetsek, dane sözüni qullanamız, altı dane qalem, ya da maña bugün sekiz dane kitap ketirdiler. Amma bu sözni tek şeyler aqqında söz yürsetilgende qullanmaq mümkün. İnsanlar aqqında aytacaq olsaq, nefer sözüni kirsetmek lâzimdir. Misal olaraq, Odada 16 nefer adam kördim. Tedbirde seksenden ziyade nefer seyirci öz fikirlerini bildirdi ve ilâhre. Amma ayvanlar aqqında söz yürsetsek, beş sığır kördim demege de mümkün, çünki bizim tilimizde tek insan kim sualine cevap bere, ayvanlarnı köstergen sözler ise ne sualine cevap qaytaralar. Demek, predmet, yani nesne, dane sözünen qullanıla, insan ise nefer sözü ile qullanıla. Bundan da ğayrı, insan kim sualine cevap bere, ayvan ise ne sualine cevap qaytara. Yani ayvanlar dünyası ruhsız sayıla. Meraqlı, öyle degilmi? Mına böyle incelikler. Canlı tilimiz. Daa bir meraqlı ibare, bizler bir de bir kiçik şeyçikler aqqında aytacaq olsaq, ufaq-tüfek deymiz. Elbette, biz böyle şekilge alıştıq. Amma bir çoq qartlarımıznıñ aytqanlarına köre, Ufaq-tüfek degil de, ufaq-tefek demesi daa da doğrusıdır. Amma aynı şu qartlardan tefek sözüniñ manası nedir dep sorasaq, aytıp olamaylar. Tek evelki asırlarda qartlarımız tamam böyle telâffuz etkenlerini qayd eteler. Canlı tilimiz. Köresiñizmi, bizler bugün bir qaç yañı malümatlarnı eşittik. İnsanlarğa nisbeten nefer sözü ve onıñ dane sözünden farqını ögrendik. Bundan da ğayrı, biz aytqan ufaq-tüfek ibaresiniñ qullanılması aqqında laqırdı ettik. Mına böyle yavaş-yavaş adımlap, tilimizniñ tarihını ve qıyın sözlerini ögrenemiz. Bugünki subetimizde alğan bilgileriñizni birden qullanmağa başlañız ve kelecek derslerimizni qaçırmañız. Öz teklifleriñizni ise Meydan radiosına yayınımıznı alıp barğan Abduveliyeva Tamilağa yollay bilesiñiz. Canlı tilimiz.